Peb kev sib pab ntawm peb Hmoob uas yog peb kev dab kev qhua, thaum muaj ib tug laus qaug lawm peb yuav tau sib pab xws li qhov nej pom ntawm no. Txawm yog kev yuav phem thiab nce toj nqis hav npaum li cas los peb yuav tau sib pab rub lub tsev laus mus kom txog lub chaw. Xws li qhov nej pom ntawm no yog ib qho kev phem thiab nce toj tshaj plaws li. Yog li ntawd sawv daws thiaj li tau muab txoj hlua los khi lub tsheb sib cog rub kom mus dhau plas toj uas nej pom ntawm no. Plas toj uas nej pom ntawm no yog ib plas toj uas ntseg tshaj plaws li. Txawm yog tias yus mus xwb los yeej yog ua rau yus yeej yuav thaub rov qab li vim hais tias nce toj tshaj. Tsis muaj ib txoj kev tsheb yuav zoo zoo mus li, sawv daws tsuas yog tho thiab khawb kom zoo lub tsheb mus tsuj tau xwb ces sawv daws sib cog rub kom lub tsheb nce tau xwb, xws li qhov nej pom ntawm no. Cov niam cov txiv kwv tij neej tsa tag nrho uas tuaj ntawm lub ntees los yog hais tias mus zaum no kuj yog coob kawg nkaus li, pw li ntawm 200 thiab 300 tawm leej ntawd. Txoj kev txawm yuav phem los yeej ua rau sawv daws siab loj tau vim sawv daws yeej coob kawg. Sawv daws sib cog saib qhov no mus, tseem tshuav ib qho ntxhab thiab deb tshaj plaws thiaj li yuav mus txog lub chaw. Thaij tsis hais ib lo lus li thaij ua tsi. Muaj tus hnav qhauj rau, peb cov hnav qhauj xes es keej keej. Koj paub tias peb Hmoob ces sib hlub mus no na no. Hmoob tuag ces zoo no no hais ntawd. Cov neeg thaij lus rau mas. Qhov no rau nram lub chaw kuj yog ib qho ntxhab thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa tag nrho uas sawv daws tuaj ntawm no thiaj li tau muab txoj hlua los khi rov qab zias kom lub tsheb qeeb thiaj li tsis ntshai. Xws li qhov nej pom ntawm no rau hauv kuj yog ib qho tseem tshuav thiab ntxhab nqis deb tshaj plaws li. Qab kab hais tias yuav pw li ntawm 100 thiab 100 tawm los yog hais tias 200 mev ntawd thiaj li yuav mus txog lub chaw. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa saib sawv daws nej sib cog saib mus kuj yog ib qho kev txaus ntshai tshaj plaws li. Cov neeg uas no yeej pab txoj kev no tho los yeej xav tsis txog hais tias xyov tho ua si los xyov yog tho tiag tiag li na, rau qhov tias xyov puas muaj tsheb tuaj tau na. Siab khwv tias lam tho. Nto hauv paus ntoo ntuj hauv quav thiab na. Txog lawm lauj, sawv daws. Rub los. Hais rau cov kwv tij nyob txhua txhua lub teb chaws hais tias peb tseem puas tuag txom nyem mus no. Nce toj tseem tshaj qhov peb xav tau. Thaum rov los los txoj kev nce nce toj xwb, sawv daws kuj yuav tau sib cog muab txoj hlua los khi nce toj rub kom lub tsheb thiaj tawm laij. Lub tsheb no kuj yog ib lub tsheb uas nce mus tau kev phem tshaj plaws li, tab sis twb ua rau nws kuj mus tsis taus li lawm. Yog li ntawd sawv daws rub los yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus li. Ua rau qee lub sij hawm kuj yog lub log taub hau kuj yog nqa hlo li ib ob dos tsis txhwm av, ua rau yeej txaus ntshai tshaj plaws li. Tab sis tsoom niam tsoom txiv kuj yog coob kawg nkaus li, ua rau sawv daws kuj siab loj thiab rub tau tawm los. Sab kawg li no na.